Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ezije governu liuhusi Ministériu Edukasaun atu tau atensaun ba eskola ensinu báziku filiál Nahae iha munisípiu Viqueque, postu administrativu Uatulari, suku Makadike, ne'ebé anin sobu iha semana kotuk no to'o oras ne'e la iha prosesu aprendizajen. Ezijénsia ne'e hato'o husi deputadu António Nobre husi bankada KHUNTO ba STL iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e. Ministériu, ami sei liuhusi Komisaun G sei ezije ba Ministru Edukasaun para bele tau atensaun lalais, para bele kria hela kondisaun provizória ida, aula provizória para depois ita-nia oan sira-ne'e bele nafatin hala'o sira-nia aprendizajen, sambil halo planu reabilitasaun ba eskola ne'ebé naksobu. Kona-ba eskola Nahae ne'e rasik ho kondisaun ne'ebé mak ladún di'ak, tanba eskola ne'e didin ho au de'it. Iha fatin hanesan, deputadu David Dias Ximenes dehan eskola ne'ebé mak aat depende ba Ministériu Edukasaun. Nian ne'e, sira-nia sistema ne'e oinsá. Agora, atu hadi'a fali be eskola sira-ne'e loloos karik, maka edukasaun sira, iha be postu administrativu ho distritu sira-ne'e tenke informa lalais, para depois saida mak iha ne'e bele halo lalais liu. Depende ba planu Ministériu Edukasaun nia sistema ne'e oinsá, agora atu hadi'a fali eskola sira-ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.